Haleluya sabayena. Ha. Kunendlela lebukeka ilungile emehlweni ebantu kodwa siphetho sayo kufa. Bantu bakule ndzawo ngithi bantu abaphendvukele enkosini. Awuba umsebenzi wala sitaladini. Hamba ulabo Pastor Mjoste laba. Oba kala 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 izwi lenkosi. Bathi masihlale ethembeni. Ngoba noma ngabe tintfo atilungi. Ngoba tindlela tebantu atifanani. Le ndlela loyikhethile mnakethu. Yebo. Ayilungi le ndlela. Khetha Yini nale? Utakubona inkosi. Itakubona inkosi. Basebancane kangaka. Wow, Wow, mngami, ngibuyile mina. Ubuyile papaza wakho, papa. Awuyibonini? Oh. Asenibabuke. Oh. Nalamhla ngathi phinze uphinzile. Mina webhandle la upapa, la usithathu wakho. Hawu. Bantu wami. Ah. Asihlanganyane. Ho ho. Akuphatha le janyana. Akusimnanzi kuyafiwa buka. Suthu ngilesinkwa lengikuthume sona lesi. Betha namnede. Yebabe nanamuhla phinze uphethe amaganu kepha namhla ekuseni bowucolisa. Siyadla ingonyama esikhululu le musi. Siyabho. Fobota nje thina. Fobo. Yebabe ngikuthume sinkwa. Awamkami. Beka kudla kwami papa. Yebabe akukona kudla lo. Akukona kudla lo. Shit, man. Oh, tell SB uyangibukisa mntana Kwentiwani Dlamini? Kulo le ndzaba ye-GBV ngasiyenza kulamalanga nami lomuso bambulele lona kubulele umkakho phindza kubulala abantwana itawusiwa ngento ndzaba Heyi Dlamini, liveze siphila kulo. Heyi, sokutawutsiwa nje umndeni wonke uphelile. Phelile Maswati asade usisitawuphelaphi but nathi kuyangazi usesihleli tuka emsebenzi ngoba labantu lababulalayo baphindza babonakale babuye bajangaza kavela kangako Nemigulukudu Ngathi le. nje sekungaba sigwebo sini-ke bayaniketwa sona but-ke kufuna sitibambele thina sisukumeni madoda Dlamini, heyi bona manje iveze lonakele baphela bandle nje. Sitayithini la indzaba la? Kodwa ngathi kuyafuna kukhulunyiswe manje lamadvodza ngoba yi madvodza alenda yonke nayo lena. Nawo la madvodza ayakhala nami ngoba akhala ukuthi afuna akafika la tu afika anga-attendeki kahle angadi ukuthi isala kuphi ukuthi mhlawumbe singayibambela umhlangano siyilungise kanjani ngoba letinto letibhekene namadvodza ke ngaphandle tibhekene nathi sonke even kwana nathi lokusi la siyabhekana nayo tinkinga tawo sengukuthi labanye ukhanza ukuthi kude labanga labangabalekela khona ngoba nababalekela la etulu la sike sine sibahleke ngabe singabaniketa lusito luphi kuze banakekele abantu ngoba kuyabonakala ukuthi nabo labo make sebathatha i-advantage ngalabo bantu Isho liphinze Dlamini manje. Heyi, uyakhumbula la indvodza leti ikhala kunyembeti la ishaya umfati. Kodwa vele Dlamini wazihleke manje. Kodwa nje lenzayile engashaya umfati. Um sibuya ngikho besikusho ukuthi kufuna kulungiswe lokho ngoba nakajika lo baba la njengale ndlela aphatheke ngayo nakafika ekhaya vele utawufika abulale lo muntu awufika abulale lowo ngoba uyabe sikude la tawuphinde futhi asitakale khona so asiyisukumeleni madoda lenza uyakhumbula nalicala lalanhambule lebelilapho kungaba njani nyalo kusinento lutho sibe sesiyaphuma siyakobuka le ngikuproject njalo Ngambule wasembalweni. Lo bulala umfati. Silazi, silazi lo mgulukudu. Ski ayikhulumeki le ndzaba le. Nakethu eyi ngendlela lokwente ngakhona sekuze kuphuma umphefumulo. Uyabona le nto yesiswati le Ski. Hayi kuhle ku. Seyimatima mbamba maseyifele isigaba lesi. Kubi mbamba. Yabo le ndlu ekuhamba nihlala phasi ethi dlinta kagogwani anadi le ngcikithile lengemuva ukuthi yini kahle kahle leli banga leli dlama. Ngasho le ndlu kagogo ukuthi eh ema umthetho awungenelele kule ndzaba. Athi ke laba abadzala hayi hayi asebasebenzise Siswati. Siswati sendeni ke Siswati. Nalo nje asazi ukuthi sekufuna sente njani ke. Yena nakaphuma sister awuthini sitambukelwa ngubani? Sithini thini lesesele? Ngiyaweva amagama akho Ntsayethu. Cela usho Ntsayethu uqinisile. Ngiyakhumbula njengayalanga mngani wami simyala lo lo mshana loya. Wathembisa wathembisa kepha lamuhla uyathi ungidide nje kakhulu ukuthi le ngqondo yakhe ngisho ukuthi segcwele emanzi. Futhi segcwele emanzi ngoba kube bengagcwala emanzi ngaba kayendi le ntombi. Ufika njani nje manje futhi esigabeni ukuthi ubeke isandla uzomkhipha emphefumulo. Ulala njani? Naku nje la solo ngifuna kwazi ukuthi kanjani? Yiniphi le nkinga lezenda kokuthi azefike lapho? Kambe ngabe ngiloko ukuthi efuneke kuyofuna umsebenzi nje ngiloko nje. Ah madoda hawu. Madoda nje. Madoda cha kushuthi akusimadoda kushuthi akusindvodza. Akusindvodza phela vele. Ah siyeti. Ngoba phela ngeke uthi indvodza. Wana nathi simadoda uyasilulada, uyasihlaza, uyasihlamba kahle esiveni. Awu kakhulu kakhulu. Indvodza yini esashaya umfati lesikhathi samanje. Namuhla umfati akashaywa. Memchaze kahle mina ukuthi Siyamchazela nathi umfati akasashaya. Umfati unendlela ekokotsa yena uyamkokotsa ngale ndlela yakho. Le etindzaweni tethu tangasese ayisinoma kanjani. Ngibuhlungu nzangethu emoyeni. Usikephe emadvodza asendala. Akufanele mzangethu. Ngevela kanganani ke mina kumshana wami siya. Hey, ngilimele kakhulu. Lenceba lela ngibona ukuthi itawuvaleka ngoba phela umuntu ungabe uyakuhlula. Bisilekhayekile. Ngeke. Baningi banenga ngeqombe kakhulu nalamhla solo badala. Uyakubona. Vele umuntu ngabe awusokiva ngathi awusi-comfortable. Mhambise. No, yenza yethu ngidumele umtimba wami ubuhlungu namanje. Le ndzaba lena ilikhunde lemvembekile. Kanganani mngani wami ngoba mina yathi ngibuhlungu kakhulu ngoba lo mfana bekahlezi akhala kimi ahlezi akhala kimi kaningi kaningi solo eda heyi kuhlungu lemnabo usolo ngisho ngithi hhayi mshana kutawulunga kutawulunga lamhla-ke kulokulunga. Awu njalo madoda. Yabona. Ngambulala umfati. Ngisebenza ngedwa. Hayi, ngisale ngiyophumula. Ngisebenze kakhulu. Sochubeka kwencenge. Asengithi kuphumula mina ngathi tshwala bami. Hey. Kade kusiya. Ha? Ngibambe mina ke. Ngesikhathi se-COVID lokhu umuntu bekashayeka mzala wami. Awuthole, awuthole, unokucocela nasendaba. Athi la mzala. Kwafika boloma bangithatha, bangithatha, bathi asambe siye entabeni kunegolide, awu, awu, kunegolide, awu. Hey, mzala, unabafana beligolide. Ayi, Awuthole, awuthole, unokucocela nasendaba mina. Bakwentani kanti mzala? Awunami ngathatheka phela, awungashona khona, awungashona khona, ngoba ngihlale ngibona baphuza mihla Uhlala yonke. babona baphuza mihla yonke. Hey. Yena lena mfethu. Ngathi kungiloku ngiyadibuda. Bahlangithini laba khabo lomfati. Ukhulu emhlabeni. Ube bengade. Ngathi bese ngingamchazela ngithini lo mfana nkosi yami. Kusangene nje kusangene. Ngithi ngikhipha stress namanje. Khona emhlabeni. Khona emhlabeni. Mzala ngiyakubona mzala. Kunephandla nje la. Hey, ninjani ba? Khona ba. Ngamfuna kaBhuli. Ugcela ngaphandle. Ninjani ko? Ngamfuna kaBhuli. Uyamfihla. Ningathi uyamfihla lo kaBhuli. Angamfihla lokho. Gogo utatufaka enkingeni. Akekho njombamba. Sibili, lenja ngasi bayifihlile ngabe ibhace kuphi nje. Ngasi la ugcina wanyamalala nyalo kuthiwa bekala ngaphandle la so ubhace kuphi nyalo. Kuna ndosola ukuthi vele ngingathi bekakho. Wanathi ngiyawudlala. Dlamini lesitulo siyashisa manje. Lo mzona usukuma nyalo. Hey sibuya vele kumvuka elijabhane lo. Kufanele manje kulalo mfana. Wahlene ethi intshempeza lethi njani la. Lo baba uyingoti lo. Dlamini kwentekani? Mina ngiyengwa ngiloluyelele mashiye angisamboni wadlala ngami ubovu makahle nkondlo mthakathashiye. Yendoda usinga wena. Phansi kuyadlalwa, phansi kuyadlalwa. Faka nesigcokini la. Kakho la. Shabafati wena. Shabafati. Ngiyaxolisa boseng. Ngiyaxolisa. Kakhulu ngiyaxolisa boseng. Dlamini, lento zidlala ngazi le. Dlala ngazi lo wami lo. Manje wamshaya umfati wambulala. Makhala. Axolisa, ngaze umbulala phela umfati. Lalela ke Nkambule. Asidlali nawe la. Funa kwenta sibonelo esihle nawe. Sikulanze kabuhlungu lela sikulanze khona. Sifuna onke amadoda lahlukubeta abantu abasikati namuhla afunze isifundo ngawo. Konke indoda leyo phindze uvethishaya umuntu omsikati. Sukela namuhla sakha sibonelo ngawo. Esibili uyasibambela ke umuntu. Khumula ibhanti ba. Khumula ibhanti, khumula ibhanti. Mina ngiyengwa ngiloluyelele mashiye angisamboni wadlala ngami. Ngithi angikuvusele nje inceku yami nabakithi. No, umsebenzi waNkulunkulu nceku uyawenda. Ngekusitwa nguNkulunkulu nathi sitikhandza sekwentekile. Dr Joseph, uNkulunkulu uyanisebenzisa nceku kaNkulunkulu. Kakhulu. Kepha ngiyadibuta nje ukuthi leli vangeli kanitsola lifiki la emadvodzeni. Ngoba niyashumayela mani kepha leti gigabyte info amadvodza. Ngiyahlatimulisa. Sewuyangidida ke manje nasuthi kunemonakalo. Kwentekeni? Mfundisi, emadvodza saphelelwa ngunembeza phela emadvodza mfundisi wami. Sekwaba bete nembeza. Kubeka nje isandla umuntu omsikati sekwaba indlu abadlala ngayo. Lo ntombazane bekede yini umndeni ngoba phela ngabe wabuyela ekhaya kusenesikhathi nangabe eh mhlawumbe kwakunetinkinga. Ngule nfo yemasiko nesiswati phela ukuthi umfati ufela kakhe. Sikwentekeni ke manje ufele kakhe vele. Phela kahle kahle suke bathi bazama kwakha ngalesi Swati bazama ukuthi bangahliphiti kanti kuyamoshakala. Hey mfundisi, ungibona nje sifunze esifundo lapha yana. Yi. Yi. Emadvodza awathathe uNkulunkulu. Uqinisile lapho mfundisi. Emadvodza asafuna nihlale nawo phasi mfundisi, nilifake kakhulu elivangeni. Kusakathathe uNkulunkulu afake enhlitiyweni. Kunetinkonzo lengitatenta kulamalanga ngala endzaweni. Ngicabanga ukuthi sengiyayikhuluma nale ndzaba. Mhlawumbe emadvodza awuphendula. Lisho uphindze lelo mfundisi. Leti nkonzo vele tiyadzingeka. Lamadvodza ayalwe, ikakhulukati nawo amadvodza la tidluva. Kahle kahle akusila madvodza. Nginayo into nayo lamanzi amponjwana. Bahlala kakhulu etshwaleni babuye batogila imikhiba la. Nawo lamanzi amponjwana isandla yasifaka mfundisi. Live lonke ligcwele emathavela lonke libolile. Mfundisi, kuyadzingeka ukuthi abantu bathathe Jesu bamfake enhlitiyweni. Uqinisile nje wena mfundisi nathi ufuna wena inkonzo. Utawukhona kufundisa onke lamadvodza. Kulaba labenta lamathavela kube bakha tindlu taNkulunkulu yati ngangiyajabula. Hey mfundisi, lisho uphindze lelo. Kepha ke nceku kaNkulunkulu angakubambeleli kakhulu ngoba mhlawumbe ujahile la uyakhona mfundisi. Cha, ngiyabonga indvodzana Nkosi yami. Nami asengihambe. Ningakhweshi la kuJesu uthandazaphi khwena vele. Ngiyathandaza mfundisi. Kuphi? Sekucabanga yalelinye ilanga mfundisi. Hawu, ungagili imkhiba mntwanami. Sikhulekile bonkambule. Khulekile la ekhaya. Bakhala libhungane la ekhaya. Kola ekhaya. Nembala bakuthethe. Hawu. Rabayanda rababoshata. Khandara yabe sukarayanda. Hayi, ayihambe imoya emibi. Ayihambe. Ihambe la kuleli khaya. Ziya rababoshatha rabanda. Ayi. Athi ngaya kuye khona le jele lemoya lemibi yakhe. Inhlangano lo yatiwa nge-Cheerful Souls ihlanganise bobabe nemajaha sembolonjeni embabane ngemgcibelo yabakhulumisa-ke kabanti ngekugwema-ke kuhlukubetana ngetebulili i-gender based violence GBV nekuhlukubetana nje. Le nhlangano-ke ithi besilisa nabafundziswe kahle bangakunciphisa-ke kuhlukubetana. Ngekubuka lizinga lelandzawo eveni lekuhlukubetana emakhaya nasemimangweni, inhlangano leyatiwa nge-Cheerful Soul ihlanganise emajaha nabobabe kwadliwa inhloko kanike bekukhulunywa ngekutsi besilisa bangakugwema njani kuhlukubetana nekuhlukubeta besifazane. Mabhalane wemphakatsi eMporonjeni eMbabane Sipho Mathe uyenaba ngengcitsi yalomhlangano. Sifuna kulwa nale GBV lokuthi sekunekuhlukubetana lamakhaya sekude nje i-peace of mind in each and every one live nalo alisakhoni nokuthola ukuthi kutakwendekani. Sesithi ke ayi asibiteke lama organization latiyo ngoba lana nje bekunabodokotela batokhona ukukhuluma ngengqondo nokuthi umuntu kwente kanjani. Bekukhona nalaba baka women Women Unlimited nabo bakhuluma ngoba akukhulunywa ukuthi bakhuluma ngabomake kuphela nabobabe nabo basitakala bebakhona nabo la batokhuluma le ndzaba yabo na nebafundisi nabo spiritually bebakhona nabo batokhona ukuthi ingqondo yomuntu tokhona ukuthi iqondze yati ukuthi uNkulunkulu uthini bekasidalela ukuthi sendeni. Kanti-ke lebebayingcenye bathi kuningi lebakufundzile. Lamanye ama-relationships kuvakala ngathi ademanda ukuthi ungathi ungaba nenvothite ukuze lo muntu uchubeke uhlale naye, kanti ukhanze ukuthi lo munye vele sowudecidile wacedza ukuthi yena akasakhoni ukuchubeka kuhlala le relationship. So sova ngathi because tidzingo takhe yena adimitheki ngale ndlela tidzinge ngayo. Sova ngathi maybe kunema options lamanye langawenda noma langaba nawo kuze aphume kulo muntu lesiwanayo. Kanti ukhanze ukuthi the other person soba affected given the sense that ngi-investile kulo muntu. Khanze ukuthi leyo mfumbatana soyifaka kakhulu imali yakho kiyo bese-ke seyifika esigabeni lapho khona seyifuna ukukushiya kanti sonikela ngawo konke lonako kuloyo muntu. So khanza ukuthi kuba nemngodi ukuthi loyo muntu soyakulimalela. Ufuna sikuhlukanise emkhathini wemfombi nemfati. Aneke imfo lotendela imfombi, I mean utendela umfati tendela imfombi yakho. Lena-ke yimetamo yemimango yekulwa nekuhlukubetana ingani kawapheli emaviki noma-ke emalanga nje kungakabikwa emaphephandzabeni nasemithombeni yetindzaba yonke ngekuhlukubetana nekubulalana. Uyabona ngetintfo letinjengaleti eveni kwamele ukuthi tentiwe mhlawumbe efana naleli nje. The court would like to see Mr. Nkambule. Mr. Nkambule, you are laid with charges of violating Section C of gender-based violence. The court found you guilty for murdering your wife, and you want to make sure that it's set a good lesson for every man violating women in the world. The court is awarding Mr. Nkambule 40 years in prison with the option of no fine. The court may dismiss. Madoda, ngathi senibuya khona. Beliphelile licala. Awumehlola ngathi wena, bosolulele wena. Hawu, hey. Umuntu omnye wakini lona. Lomnye wakithi lona ulama mina, ulala kakhulu. Hawu, hawu. Naku nyalo sesibuya khona. Uphuthiswe yini? Sesiqedile. Hey, macala ye baba athethwe ekuseni akathethwa nje. Nyalo mina so. Sebamgwebile nokumgweba lo muntu. Hawu, inkulunkulu. Umnakefu nje kanjalo, sogwetshiwe. Ngingekho nekuba ngekho. Khani ufika wena. Icala seliphelene kuphela. Yini abantu baNkambule eveni isithelela mbamba. Khontile ebuthongo, khontile ebuthongo mnaye. Ah, bathelela mbamba lapha. Aba. Yebo Nkambule asenichazele ukuthi umhlolo omule sendiwa ngumnakeni wona. Anginamagama, anginamagama. Anginamagama. Ya nanyalo bamnika isigwebo. Mina vele nje bengabe amnika dzika jele lo muntu. Hayi. Lo 40 weminyaka mncane kakhulu. Mncane kakhulu. Sesemusha phela lo muntu. 40. Lo mnakeni belifika abhadlile ngekhathi. Kakhulu. Bamnike 40, 40. Lesento la sikabi kakhulu kwesento lasendile. Hawu, shothi kude. Umnakefu nalo licala selingigejile. Bengidawo yangiyomhlola leduma. Ah, kude mna yethu kuyawusita kona lokho vele kude. Ushilo ukuthi sifuna siye kumhlola letulu. Vele seke sesitawumhlola letulu sengilawo uyombona khona. Ningcono boNkambule. Ngoba naku ninikade kuyohlola. Sine ke ngoba phela sikhuluma ngemlofili. Nisho uphindze evukani. Bangcono bona bakaNkambule. Batawukhona ukuthi bahambe bayomhlola wabo umphana lena. Lo wethu uthi lo fike sitamthatha. Hey sikhiya mngani. Hey. Mina nje ngivana lesigwebo lo 40 years ube mncane kakhulu. Ah vele lo ufuna phole dilika jele lo. Inkumbi yonke yabo dilika jele. Angimkhaleli nje mina. Hey. Vele phela dento takhe letimbakele usadina letulu. Impela sawu. Kude nathi lethi nami bengigadze lokho manje hey khothi banebele le. Mina ngiphelelwa amagama sihambeni. Edenje mfethu. Ucheckile leli taku lelifikako lapha. Ngani ngolwenza ndoda mfethu. Ngicheckile le mbatha. Dalani ngalo mbatha mfethu. Kuze uyabona umuntu kababa lo. Umnandi mfethu. Ithini iplan ngalo? Yabona ngifuna kumhlaba. Zala ngawubhina mani. Mtsitsi. Tsitsi phela zawubhina kajoni. Solo sifike. Udoda komfowethu phela ungakuvaleli lapha. Funa siyidale le sobabili. Nxa usishayisa sinqawe wakho. Efethu. Hayi lahla lento leyo bhasi ukhona Mosi Frula ngifikile konke kumnandi tasitholele inkawuza. Hayi ngiyakuthola mfowethu. Vela ngente njalo mani. Sota usebenza noma. Noma umfati wefomu njalo. Efethu yalitsheka ke ngathi ngilo leli tabu liqhamukayo lapha ithini plan. Ya mfowethu. Ngiyacheka mani. Asivele sithole ngayo mfowethu. Sayitsheni! Thula. Thula. Wenda. Ngifuna mbakithi. Sayitsheni! Uhamba umsindo. Umsindo kusekhaya njani? Nginya. Bewayo. Ubulele umfati. Umfati wami. Ubulele umfati? Yebo baba, ungifele. Emfethu. Hey Nonkorosi. Unika umfati lo. Uyambona upakele baba nonini. Udla kwethu phela lo. Yini singaveli sento njalo? Wendoda. Uyayazi le ngoma lethi yokulele abafazi uphelele phakathi ejele. Ithini? Indoda eshaya abafazi iphelele ejele awuyicule ndoda. Ulindeni usozuyazi phela ndoda. Ejele saba, ejele jele saba, ejele jele. Ngeke ngiphinze, ngibulala umfati. Saba, ejele. Sikhale Saba, ejele jele ngesaba. Ungasasukumi ndoda. Ungasasukumi. Ungasasukumi. Stop phansi sicethe. Shaya nje kancane. Kancane. Hayi wena mani, jala ngayigcina le nto. Ndoda phela sengimi salushifta ndoda. Oh wendu. Oh! Vertrag Sayitsheni! Ngiyathalela. Oh! Hayi bamqedile. Akho. Hey, Majida. Ya ya ya. Ngizofuna ngibongihlola madoda. Nini ke? Okay, ngimlinzile. Kodwa ningiphathe inkawu zona. Kuyabhetha kuyendzawo lenkuyo. Kuyabhetha, kuyashisa phela. Okay. madoda. Ngilinzile phela, ngiyende liphutha. Eh ungakunaki lokho. Hey. Ungakunaki lokho. Sharp. Madoda. Anisangihloli isikhathi esidze kangaka ngize ngiyanishayela. Sibanjwe nginamatoho man. Injani impilo Msuthu? Kuhamba kahle. Eh, madoda. Kuyanyiwa la. Sitshele kunye Msuthu, ungathuli kuphela. Bafowethu, kube bengadi ukuthi ngiyophetha lamanyaleni lana. Ngangizama umbulala umfati wami. Kulikhulu la khasi la bafowethu. Lana kuphila ngesuku, kuhlabishi into yonke, khekhebele. Sengijabulile nje nyalo ukuthi sengivakashelwe nginikuthi hayi. Eish. Mhlawumbe ngidawudla ngconyo. Msuthu, kwentekani Msuthu? Yini usuthe kakhulu la makhabishi? Kwentekani? What out? Akho yini pelepele yini kwentekani? Ya, bafethu. Ngathi ngiteke kutawuhleka lana. Kumnanzi la ngakini niyakhuluma nje. Akusimnanzi lana. Liyasha pipe ngidliwe, kuyafutha phela ngemuva. Hayibo. Angikhanuki. Kahle. Okay. Singahleki Msuthu. Kwamele ative akhululekile. Singahleki. Ncesi Msuthu. Ayi. Umnakethu angikhanuki. Angiqedzile la ngemuva. Ngathi ngidlephelepele musa. Kubhizi lokuthi iboshwa lokunye kushintshana ngami lana. Okay man, uthini Nkambule usho ukuthini? Ngile ngokucabanga ukuthi emiling vele. Israel naye. Leja wahleka kangaka. Saluba nilivela naye. Lejali kodwa mnanzi. Ya, sandile mnganami. Hawu le mbongolo hamba nayo le. Ite nje kutawuhleka kuphela. Sandile mnakethu, kana ubuya, ubuye wedvwana. Ngiyanicela. Nihambe kahle bomnakethu. Ngani? Solo Israel uba awutibaba. Uyihlekani Jackson boy? Hayi ku. Lu beba indzaba yini la? Wangihlula Israel. Emini. Sofuna nami ngize ngikhombise ukuthi nami leli jangi ngizwelani nalo. Sofuna ngize ngifumesele. Ngiva njani wena? Idloti lami seyisele ngami angisathi nami sono sami ngifake manje phumelela dloti lami seyisele ngami angisathi nami sono sami nje kufake manje phumelela Le mnakethu nyaka. Lo 40 years ejele. Cabanga nje. Lo 40 years wonke. So lembili nini? Yes, senhloko makabishi. Hey, namasuthu nje. Yaba. Lawuqala abantwana lana bakhule bazoba nabo babe badala baqala abantwana sula ngaba. Siyawingenisa siyithini? Abantu babakhula abancane lana. Batawukhula bangamadini. Siyawuvusa kugula lapha. Voti. Into seyiyawufundisa nalabanye abantu mani. Seyiyawufundisa nalabanye abantu ukuthi into le njena yindini. Abana nathi sesitholile nathi. Sesingakwenda ngenhanyeni. Nayi kuka sami. Bathi ngiyaloya ngoba ngeziyona ngiyalobathuka nabangibona ngiso sengakhuluma nesifana galo nanikhutha-ke hayibo hayibo ngadlala kimi zamqolo la ngingisamsoni ngaze ningente ngithisodloti lami seyisele ngami angisathi nami sono sami ngifake manje phumelela dloti lami seyisele ngami angisathi nami sono sami nje kufake manje phumelela Sengasita ukuthi imbotsa ikhali hayi ukuthi inhlitiyo ayilimali salungenelela dloti kumanje laba mpha bakhathali ngiyakhulekela dloti lami cela mani ngilwele netitha tami sehlulekile isikhali sami ngibathe ngiyazama akuhlangani.